Sir, tini tamle norok heklaima phailaimani kok laikha o GB o. Abo tei tamni sanai belai sal hamya de hinsinai, jora hamya de hinsinai. Chini Kokborok kok rwbaini khoroksa kutung aswk tini kwrai thangkha. Takhuk Chandrakanta Murasing tini phungo Astabal matho bo salbrumni haino phungo thangwi badminton rok phungo khe khabrumni rok khlaio. Hwnkhe je khnamani aro o badminton thwngwi kisa lengla grana hinwi se aro achuk kha bo. Hwnkhe o achukmungno bini paithak achukma wngkha ta. Hwnkhe abono GB o twi phaikha, GB o tubumani jorao hwnkhe to doctor rok Phungni jorao to sir, phungni jorao. Tini phungni jorao. Tini 8ta 8:30 ni jorao. Hwnkhe doctor rok khe to saka je bo kwrwi kha hinwi. Hwnkhe abono tabuk postmortem ni bagwi bono twlang tongo. Buphuru yakano saimanya chwngbo naisingya. Agino bini health rok bahai sir? Bini health to kaham no. Sugar rok simi tongo, kisa misa high pressure kisa tongo. Otherwise bo to kaham no. Hwnkhe normal life no bo twi tongmani. He's living in a normal life. Hwnkhe retirement ni ulo to bo hukumuni samungo sakno engage khlaijak. Rwchapmungno twiwi bo samung chengmani kaisa bijap bo nokhorjak. Hwnkhe translation ni samung rok bo khlainai hinwi bo sajak. Phiyaba achomsa omo tei tamo sanai. Tripura haste o sir bo hai borok kaisa mung gwnang, bahai mukumu rok kwlangmani. Mung gwnang kok kotor kuk ya, kok kotor hwnkha khe je chini Kokborokni hukumu, Bijoy. Ang gana o tongo. Hello. Okay. Mung bai tam khlaina hwno, samung se asol kok. Okay, chini Kokborok kok rwbai ni samung humung no to bo tini simi chengmani ya. Hello. Uko, uko, bo, nini, uko bo. Trauma center ni ukuluk ni duaro. Ha? Saka phaisi phai tongo. Phaio. Hwnkhe abono ta. Bo bai sinilaimani to 1983 ni simi ang aphuru bekar kho. Bo khe Grand Bank o chakri manjak bo, Kanchanpur o posting tongo. Hwnkhe aphuru mukhang mukhang malaiya phano chithi potro o jora to mobile sobail kunu phan kwrwi chithi potro malaio. Hwnkhe 1985 ni simi hwnkhe to ang bo Grand Bank o hapkha, hapjak khlai samung tangnani jora bo mankha. Hwnkhe aswk bosor thansa samung tanglai phaimani. Bibhinno issue o thansa khlai samung tangkha. Kono kono jorao bo bai kok theksalaiya bo wngkha, omo to wngnaino. Khoroksa khoroksani to dristibhongi ni pharak to tongnaino. Ahai phano bo bai chini jeta somporko tongmani abo tamni literary world ni je fraternity tongmani abo chwng sob somoi ni gwdaljak, thansa kono jaga no samung tanglaijak. Tei script issue no twiwi semani simi je, chwng je 56ta organization no twiwi je kaisa organization khamani. Roman script for Kokborok Choba. Aro bo phaijak. Bo vice chairman tongmani, ang chairman tongmani. Tei kwbangma samung chwng script issue no twiwi bo khlai laikha, bibhinno jagao, bibhinno forum o thangwi kok salaikha. Hwnkhe tabuk teisa jak khlaiwi o samung rokno yak rinani tongmani. Bokhorok kwbangma plan rok tongmani, bo bai salaijak, abo aswk bai. Hwnkhe abo se tabuk achomsa lama kwcharo yakarwi thangkha hwnkhe ba se tamo khlai thai. Abo bini family ni bagwi to great loss to hinai no hinnai. Joto le loss wngkha hwnkha khe chini Kokborok literature ni joto le kotor loss wngkha. Tam bagwi hwnkha khe borok mwnwi bo maximum o jora no borok tangjak hwnkhe sana thangkha hwnkhe tabuk samung kotor chengnani umoro tongmani se. Ang tabuk o umoro no tongo. Ang sai bisingni okra bo. Tei tamni sanai tabuk bini mang kwthwi abo postmortem ni bagwi tlangjak, ang bo oro naisingjak. Kwbangma borok oro naisingjak tongo. Bono hamjaknai rok, bini bihi bwsa, bini kami khe to Twibandalo, Sonamura o. Gomoti district o. Aro bini paithak samung khlaijaknai. Hingke thaisingo ang state government bo kok salaikha, ICA department bai bo kok sahokha. Hingke borok sahokha ano je government ni torof hoite specially ICA department ni torof hoite, bwkhaktwi bono paithak borom rimung bono rwnai, Rabindra Bhavan o kuthum laijaknai. Hingke bini mang kwthwino oro morgue ni simi tlangwi nai chwng puila o thanglainai bini Abhoynagar o bini je nok tongo aro tlangjaknai. Aroni simi chwng Rabindra Bhavan o srapsa toninai, bono hamjaknai rok bini bagwi kha duknai rok jotono borom riwi mano, khum yapharwi mano, bagwi aro srapsa toninai. Aboni ulo aroni simi ayang Twibandal bwkhak thanglainai hinwi amtwi khe chongjak kha tabuk. Ayang hindi so.